Gila, ini teknologi sih. 6 Februari 2026, Malaysia kembali lagi merilis mobil Proton IMAZ 7 terbaru mereka. Sebelumnya namanya Proton IMAZ 7 EV, sekarang Proton IMAZ 7 PHEV. Dan katanya yang terbaru ini tuh adalah mobil Proton IMAZ 7 paling murah. Tapi meskipun disebut paling murah, mobil itu ternyata 2-in-1. Dia tuh punya dua mesin, kayak satunya baterai dan yang satunya tuh buat bensin gitu. Jadi kayak gabungan mobil listrik dan mobil bensin. Bayangin, mobil listrik aja tuh udah keren banget. Ini Malaysia digabungin listrik sama bensin. So di video kali ini aku mau ngajakin kalian untuk review mobil ini dan juga mau ngajakin kalian untuk melihat pabriknya sekali, guys. Kita langsung lihat sekarang videonya. Tapi sebelum itu buat teman-teman yang mau support aku, boleh banget langsung scan menggunakan e-wallet atau kode bank kalian. Dan thank you so much, guys. So sekarang kita langsung lihat saja videonya, guys. Inilah orang kata kereta masa depan 2-in-1. Abang boleh katakan ini adalah kereta PHEV yang paling murah suka sekali banget warnanya sekarang ni dekat Malaysia. Ini paling murah. Ini adalah Proton IMAZ 7 PHEV. Ya, yang ini dia lain sikit daripada IMAZ 7 yang ada sekarang ni. Kalau IMAZ 7 EV, yang itu dia ada bateri saja. Tapi yang ini dia ada enjin, dia ada bateri. Yang lagi dahsyat kena tahu apa tak? Yang ini minyak penuh plus dengan bateri penuh, dia boleh pergi sampai 1065 km NEDC. Yang ni setakat kalau kau nak pusing jauh, daripada Johor sampai Perlis pun, kilometer, aku rasa tak ada masalah. Tapi sebelum kau confuse, Mek Abang cerita pada korang apa beza antara model PHEV dengan EV. Okay, first kita kena tahu apa itu PHEV. PHEV maksudnya lah plug-in hybrid electric vehicle. Macam abang kata, untuk Proton IMAZ 7 PHEV ni dia ada enjin dan pada masa sama juga dia ada bateri. Yang mana yang ini dia gunakan enjin 1.5 liter NA, yang mana total output dia 262 PS dan juga 262 Newton meter torque. Dan lebih penting ialah macam abang kata tadi, minyak penuh plus bateri penuh. Yang ini boleh pergi sampai 1065 km. Gila, ini jauh banget. Yang ini kan kalau kau nak balik raya, even kau nak balik Pantai Timur sekalipun, aku rasa tak ada masalah. Kau tak payah nak cari charger, nak charge, tak payah. Yang ini memang boleh straight sini sampailah ke kampung korang non-stop. Tambahan bagi siapa-siapa yang jarak office dengan rumah dia dekat memang sangat sesuai guna ni. Sebab apa? Sebab untuk pemanduan yang biasa, yang menggerakkan kereta ni adalah elektrik motor tau. Sampailah sekiranya diperlu, barulah enjin akan kick in. Senang cerita macam ni lah. Untuk kawasan bandar ataupun traffic jam kan, kereta ni dia akan bergerak guna motor elektrik saja. Dalam bahasa mudahnya, dia pakai bateri je lah. Dan untuk highway pula, contohnya kita nak balik kampung kan, ataupun kita nak interstate kan, apabila persen bateri kita makin rendah ataupun perlukan power, enjin masa ni barulah enjin petrol akan masuk sendiri. Walaupun persen bateri kita dah nak habis, kereta tetap boleh jalan. Cuma kita kena isi minyak macam biasa je. Tambahan kan, Proton IMAZ 7 PHEV ni dia pakai EMI Advanced Hybrid Technology dan juga 11-in-1 DHT. So, untuk Proton IMAZ 7 PHEV ni dia ada 3 varian lah. Dia ada Prime, dia ada Premium dan juga Premium Plus. Untuk Prime dan juga Premium, dia sebenarnya pakai bateri elektrik. Ini guys, harga yang disebut murah tuh 105.000 ringgit. Tahu 18.4 kW. Yang mana bateri penuh dia boleh jalan sampai 83 km tau. Manakala yang versi paling high spec Premium Plus, dia pakai bateri yang lagi besar, iaitu 29.8 kW dan bateri penuh dia boleh jalan sampai 146 km. So, kalau kau nak mudah faham, tipe, ini bukanlah hybrid biasa, tapi ini hybrid yang rasa dia macam EV. Cuma dia ada backup engine masa kau perlu. So, kau faham ke tak? Untuk design kereta ni pula, kau tengoklah design depan dia. Lampu dia memanjang full width LED light bar tau. Depan dan juga belakang. Jujur. Dan nampak lagi sporty lah. Sama juga dekat bahagian belakang. Abang rasa kedudukan nombor plate yang bertukar daripada bawah kepada ke atas ni, dia nampak lagi kena, nampak lagi kemas. Dan untuk bahagian interior pula, dia sebenarnya sama seperti mana IMAZ 7 EV yang ada. Dia still nampak luas dan juga nampak premium. Kau tengoklah ni, dia ada head unit 15.4 inci 2.5K display head unit. Lepas tu ni 10.2 inci driver display dan juga siap ada 16 speaker Flyme system. Ada juga tu. Nampak tu HUD 13.8 banyak inci. kali. Persoalan yang paling ramai orang tanya pada abang, harga macam mana bang? Adakah berbaloi? Macam abang kata daripada awal tadi tu, ini adalah antara model PHEV yang paling murah sekali setakat ini. Harga dia start daripada RM105,800 sampai RM125,800 saja.
Tapi yang ini untuk 5,000 customer yang terawal lah. Tambahan selain daripada launch rebate yang bagi, dia juga ada bagi package 5 power pack seperti yang ini. Apa yang abang boleh katakan? Proton IMAX 7 PHEV ini bukan setakat kereta hybrid biasa, tetapi ini orang kata lah kereta masa depan. Nombor dah boleh pergi 1000 km dah. Dan abang boleh katakan juga, ini adalah antara kereta PHEV yang paling berbaloi sekali yang ada dekat Malaysia sekarang. Macam, kau setuju tak dengan apa abang katakan? Sorry, kayaknya tadi gue salah yang ngasih judul. Ini tuh kayak semacam PHEV termurah ya, bukan mobil IMAX 7 termurah, bukan. Tapi tipe PHEV ini yang paling murah. 105.000 sampai 125.000 harganya. Untuk tipe PHEV dapat 2-in-1, worth it gak ya? Coba kalian nilai. Tapi kalau dilihat dari apa yang ditawarkan oleh IMAX 7 ini kayaknya worth it deh guys. Bayangin, 1065 km. Kalau kalian baterainya full, bensinnya full, bisa berjalan sejauh itu. Worth it gak sih? Dan satu yang paling gue notice dari mobil IMAX 7 dan mobil-mobil Malaysia yang lain adalah Malaysia selalu berinovasi. Yaps, betul banget. Mereka tidak selalu puas dengan karya mereka yang baru. Dalam hal positif, itu baik. Kita merasa tidak puas dan selalu pengen lebih baik lagi gitu. Kita lihat IMAX 7, IMAX 5 yang dulu-dulu. Itu udah keren banget menurut gue. Kurang apa sih mobil itu gitu? Mobil listrik, udah sporty banget. Tapi Malaysia nggak puas. Mungkin ya orang-orang Malaysia mikir lagi, aduh apalagi ya, inovasi apalagi ya, biar tetap upgrade di mobilnya. Dibuatlah kayak mobil listrik sekaligus mobil bensin. Keren, jujur. Ini perlu diapresiasi guys, apalagi buat kalian sebagai rakyat Malaysia nih, perlu berbangga banget dan cintai produk-produk kalian. Dan kali ini mungkin kalian penasaran seperti apa sih pabriknya, kilangnya dari mobil IMAX 7 atau mobil-mobil Malaysia lain. Ada satu videonya yang bakal kita tonton sekarang. Kita lihat guys. Guys, Proton ada mesej aku tau. Fazli, kau nak tengok tak? Oh, dia diundang. Proton pasang dia orang punya kereta EV. Aku takkanlah aku nak cakap tak kan? So, kita dah sampai dekat sini. Bayangkan, daripada KL sampai ke Tanjung Malim, kilang Proton ni ambil masa 1 jam. Lama weh nak datang sini. Berarti ini bukan di KL ya? 1 jam dari KL. Oh, kirain pusat-pusat kayak pabrik-pabrik tuh di KL. 8 pagi pula tu. Tapi tak apa, kita nak tengok macam mana Proton buat. Dan betul ke Proton buat? Even though dia cakap PMX dah launch kan, dia orang punya kilang untuk kereta EV, tapi tak operational sangat aku nampak. Tapi yang ni dah full operate dan dia buat kereta EV dan juga PHEV. Kilang ni banyak sejarah sebenarnya daripada dulu-dulu lagi dah. Dan ni antara kilang yang terbesar Proton pernah buat. And kita akan start masuk. Dan juga EV pun akan dibina dekat sini. Tak ada lagi dah dekat Selangor tu. Sekarang semua dekat Tanjung Malim. Di mana sih Tanjung Malim? Guys, kena pakai helmet ni dulu. Di Johor Sure kah? everything selamat. Nampak macam engineer tak? Macam orang nak bina kereta tak? Mari. Oh, lupa. Ya, seperti inilah guys. Aduh, kekencangan suaranya. Sorry, gue kecilin. Gue penasaran nih yang kerjanya orang Malaysia atau orang luar. Dia tengah pasang bateri IMAX 7 bawah tu masuk dekat body. So ni proses dipanggil cell to body punya assembly line tau. Oh, ini pemasangan baterai katanya tuh. Constant way, nampak? Kereta lain pun tak pernah nampak lagi tau. So this one is lock the body. Pakai bahasa Inggris ngejelasinnya. Dan anak muda. Dekat bawah tu motor pun dah ada. Bukan, motor dekat depan. Untuk IMAX 7 motor dekat depan. Tapi yang ni belakang dia punya battery management kan. Battery top with electric tool to ensure the battery value. Ni IMAX 5 lah, bukan IMAX 7 lah. Oh, ini Mas 5. Control point here, this is one safety item to control it. So that we use the, as you can see, pin number 3 over there. We have arm electric tool to confirm the. Guys, bentar ya. Ini orang Malaysia dan masih muda tahu yang masangnya. Beneran dikasih skill banget nih orang-orang Malaysia. Bikin mobil mereka gila. Value instead of the battery manual tool. This one has a process about 3 to 4 minutes. And here we have 3 models. IMAX 7 PHEV. Now you can see the IMAX 5. Jadi di sini tuh bukan cuma IMAX 7 ya, ada IMAX 5, IMAX 7 EV, IMAX 7 PHEV kayak gitu-gitu. Gabungan gitu karena tadi pabriknya juga gede So banget. betul lah, so ni IMAX 5 motor dekat belakang.
For Lepas tu information, bateri kat this car tengah. can produce, Depan macam tak ada apa-apa. Lepas tu dashboard tu korang boleh nampak lah kat situ kan. Lepas tu kita kemaskan. Ada skru kan. Tak silap aku banyak juga skru kat bawah tu sebab dia nak secure bateri tu daripada jatuh ke apa ke. So ya. Mereka udah lihai banget ya, you know. Can produce maximum 40,000 lah. For now we produce for 20,000. For this batch. Lepas tu korang boleh nampak dia punya fuse kat situ. Dia punya apa plug untuk The process kenaikan dengan bateri. We open the chain first, turun part. Ini anak-anak lulusan mechanical engineering kayaknya ya, teknik Kalau macam mesin gitu gak sih? Petrol punya assembly line, maybe dia panggil tak silap aku marriage kot, kalau tak silap. Sebab dia sambungkan antara drivetrain engine Tu guys, dengan dipasang body bawah kereta kan. ni. So ni cell to body, lebih kurang lah sama nama je yang beza untuk assembly line untuk kereta EV. Dah siap? Berapa minit kan? Sampai 10 minit. Sekejap. Masuk bawah, atas. Siap. Lepas tu tengok guys, dia daripada atas tu tau. Dia punya crane tu. Ini kayak ditarik-tarik gitu. Atau dibawa kemana abis Mari kita ini? naik. Kayaknya pemasangan cover. Gue gak tahu ya, gue blind. Gue anak kesehatan, jadi gue gak tahu. So, korang boleh tengok juga dekat bahagian sana. Sana, yang baru dia akan siapkan S2. So, kita datang daripada sana. Kita datang dari sana. Lepas tu, dia punya bateri tu datang daripada situ. Nampak? Satu bateri, dia bergabung kat sini, dia bertembung kat sini dan dia pasang dekat depan ni. Tengok eh? Oh, jadi yang ini Belakang pemasangan tengah baterai, susun. yang ini So, pemasangan dekat sini dia kayak punya gitu. production line laju lah kan. Since demand untuk EV pun sekarang dah makin banyak. Korang boleh nampak live tau kat sini. Aku tak tahu ni first time ke, tapi ni kiranya Proton first EV factory line dekat dalam Malaysia. Amazing. Jom kita pergi dekat assembly line lain pula. Oke, kita lihat yang lainnya katanya. Orang Malaysia guys yang handle semua ternyata. Lihat. Gila. Jujur. Gila, keren. Maksud gue kayak lihat tuh, orang Malaysia ini Okay guys, repotnya. sekarang kita dah dekat end of production line. Macam korang nampak. Start of production untuk Proton IMAX 7 PHEV. Yang terbaru. Dan bila korang tengok tadi kan yang IMAX 5. kilang ni dah start assemble kereta EV, ada few advantage juga yang aku nampak dan juga aku dengar untuk Malaysia especially. Bukannya kita pasang kalau kan, kita juga sepatutnya akan dapat part-part daripada Malaysia juga, lokal juga. So that's why advantage pasang dekat kilang dalam Malaysia, so that boleh rendahkan lagi cost untuk buat kereta EV, untuk pasang kereta EV dekat dalam Malaysia ni. So daripada CBU jadi dari luar CKD. doang. Dan yang positive side juga, kita punya orang kata pekerja dekat sini lagi mahir, lagi tahu nak handle kereta EV berbanding dengan sebelum ni just buat kereta petrol je kan. So Gue mau bukan satu. kita Minta macam ambil daripada China, lepas tu assemble dekat Malaysia je. Ada banyak benda sebenarnya comes into play bila nak pasang dekat dalam Malaysia ni. Bukan senang guys. Tak silap aku, kilang ni daripada dekat berbulan-bulan jugalah nak siap untuk bina. Tapi aku rasa dekat sini paling laju lah dia boleh siapkan untuk assembly line untuk sebuah kereta EV. Oh, lebih So cepat kali ni gitu ya. finally kita dapat tengok. So dekat sini kita akan tengok the first EV dan juga PHEV punya line akan keluar daripada sini untuk tengoklah. Dan aku akan beritahu dekat korang apa beza dia antara CBU dan juga CKD. Ada orang kata yang CKD lagi less spec kan, low spec. Tapi sebenarnya dia lagi tinggi spec daripada yang di launch. Aku akan beritahu dekat korang bila dah keluar, right? So jom tunggu. Wow, here we go. Oh my god. Oh. Ini warnanya juga ada biru, ada hijau. Ini Dah keren keluar. banget. Tengok guys. Jujur. Proton IMAX 7 PHEV assembly line dah habis. So yang ni dah siap. So starting sekarang CKD punya Proton IMAX akan keluar untuk korang actually beli. Dan kalau ikutkan dalam factory ni banyak EV je tau. Dan hari tu memang dia dah launch. Tapi aku tengok dia tak operational lagi. Dia lebih kepada macam introduction lah dia nak buat untuk assembly kereta EV. Tapi yang ni memang full
untuk diorang actually roll out lah kereta untuk korang actually beli. So yeah, excited for this. So ada banyak advantage juga bila dah ada Proton dah assemble dekat dalam Malaysia. So tu benda yang aku sebenarnya tunggu sangatlah. And hopefully lepas ni kita tengok bukan kereta je yang Proton akan assemble, mungkin bateri juga dia akan buat sini. So kena ada yang ni dulu, kena ada proses satu-satu lah. Mula-mula kena ada EV dulu dalam Malaysia, orang semua pakai. Lepas tu dia assemble dekat dalam Malaysia, and then part-part pun akan dibuat di Malaysia. So benda-benda macam tu lah. Tuh kan, kata Everything gue juga start mereka dengan tuh benda yang inovasi. kecil. Macam gitu. Alright. Oh, look at that. Inilah mobilnya guys. Kalian ada yang udah punya mobilnya? Coba komen, orang-orang kaya nih kayaknya yang punya. Oh, ini ada sunroofnya juga ya, seperti yang sebelumnya tentunya. Dan itu termasuk mobil family guys, jadi mobil keluarga gitulah ya. Jadi Guys, tengok inilah dia. Kereta sangat selesa Proton IMA banget 7 untuk PHEV kalian yang disassemble di Malaysia tau. So apa bezanya Fazli antara yang CKD dan juga CBU? Orang cakap spek dia lain sikit. Yes, spek Ini dia lain, CKD tapi kan? bukan yang korang biasa dengar. Biasanya yang luar lagi high spec kan daripada yang CKD. Tapi tak. So untuk beza antara kereta IMAZ 5 dulu lah kan. Beza dia tak ada. IMAZ 7 beza dia tak ada juga. Tapi untuk IMAZ 7 PHEV, yang ni ada beza dengan kereta CBU. So kat sini aku tunjukkan dekat korang ini bedanya katanya So ni guys. normal yang korang boleh nampak, looks pun lebih kurang, tak ada beza sangat pun. Tapi yang bezanya dekat sini, kalau korang pergi dekat dalam kereta, bezanya kalau korang pergi dekat setting ni, logo kereta, tekan seat adjustment dan tekan seat Jir, ini handbrake. mobil Bila canggih korang sih. tekan dekat sini, korang akan nampak something yang baru yang tak ada dekat PHEV. Dekat sini korang tak akan nampak dekat dalam CBU punya PHEV tau. That is dia orang punya massage seat. So korang boleh nampak dekat sini. Dan bila aku tekan, tengok. Dia akan urut badan korang. Wow. So CBU tak ada benda ni tau. Ni kira lagi higher spec daripada yang CBU. Guys, bisa kalau mijit korang nak gitu tahu loh CBU kursinya. ke CKD, Gue korang lagi tengok dia orang punya pegel-pegel. massaging seat. Tapi kalau tak silap aku, low spec tak ada massaging seat. So yang ni Yamaha punya, yang top of the ring. Tu je lah guys yang aku boleh bagi tahu dekat korang. Beza antara CBU dan juga CKD. Dan baguslah, dia orang tak, orang kata, scale down kan dia orang punya features so that dia boleh buat dekat dalam Malaysia. Guys, yang barusan tuh yang tadi gak sih yang gue review di awal, apa beda lagi ya? Coba kalian komen di bawah. Dan mungkin seperti itulah ya guys, gambaran singkat tadi diperlihatkan bagaimana proses mobil Proton ini dibuat di Malaysia. Yang bikin lumayan cukup gue shock itu ternyata bukan di KL guys, pusatnya itu tadi di mana gitu, gue gak tahu ya di negeri mana itu karena dia nyebutin kayak nama kotanya gitu. Dan yang gue salut lagi, yang gue notice lagi dari pabrik Proton ini tuh ya, yang khusus yang gue review di kali ini, orang-orang Malaysia yang kayaknya ngehandle banget gitu mereka. Ya meskipun mungkin mereka cuma masang-masang doang atau kayak cuma ngerangkai doang gitu, tapi katanya tadi menurut si abang kreator mungkin kedepannya Malaysia tuh bisa bikin baterai sendiri, bisa bikin ini sendiri, tapi bertahap gitu guys. Dan gue percaya kok Malaysia bakal bisa, jujur, karena Malaysia menurut gue termasuk negara yang berinovasi banget gitu. Jadi mereka gak bakal puas dengan hasil mereka sekarang dalam hal kebaikan ya. Jadi mereka bakal terus berinovasi dan menciptakan produk-produk baru yang upgrade tentunya. Congratulations, keren banget. Kalian perlu bangga, kalian perlu cintai produk-produk negara kalian guys. Gue bangga juga sebagai tetangga kalian. Dan tentunya gue pengen tahu nih pengalaman dari teman-teman yang udah punya mobil Proton IMAZ 7 atau IMAZ yang lain. Coba pengalaman kalian menggunakan mobil ini gimana? Komen di bawah ya. So mungkin video kali ini guys, sekali lagi buat teman-teman yang mau support aku, boleh banget langsung second menggunakan lewat atau kembang kalian. Dan thank you so much. So saya Dabri pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.